Mae'r myfyrdod sydd gyda ni dan sylw heddi yn rhoi ffocws ar yr einich o Ethiopia. Ac fe ddarllenir am yr hanes hwnnw yn Llyfr yr Actau, yr 8fed bennod, yn mynd o adnod 26 i 40. Ond cyn dim byd arall, gawn ni ddechrau gyda gair o weddi. Sanctau Dduw, gofynnwn am derweiniad wrth i ni ddarllen hanes Philip ar einich. Byddwn yn ei chael yn anodd weithiau i roi geiriau i'n profiad ohonot wrth siarad ati am eraill, sydd o'r un iaith a chefndir â ni, heb ddychmygu pobl o gefndiroedd gwahanol. Agor ein calonnau heddi i ddarllen y myfyrion dy gwmni. A hynna fynnwn yn enw Iesu. Amen. Mae'n siŵr fod sawl pregethwr wedi codi testun o'r adran hon o'r Llyfr yr Actau. Yn arbennig felly rheina ohonon ni sydd o gefndir enwad y bedyddwyr ac yn bedyddio pobl trwy drochiad a'r proffes o'i ffydd. Nawr, bydd Luc wedi cynnwys hanes Philip am ei fod yn enghraifft effeithiol o apostol yn rhannu ei ddealltwriaeth ei hun gyda pherson arall am waith Iesu, a pwy oedd Iesu. Ond roedd Arwyddocaad hefyd i sôn am gŵr o wlad arall, o Ethiopia. Ac roedd y cyfeiriad ato y Testament Newydd yn bwysig i bawb. Mae nad crefydd i ddewon oedd y ffydd yn benodol, ond i fod yn rhywbeth a fydden cyffwrdd â phobloedd o bob gwlad, o bob iaith, o bob traddodiad. Roedd yn ddyn o ddylanwad a berchyd gan frenhines ei wlad, ac mae'r gweddill a wyddon ni amdano fe yn dod o ffynonellau eraill. Nawr, mae Ethiopia yn gorwedd i'r de o'r Aifft, ar ochr ddwyreiniol cyfandir yr Affrig, a chyfeirir at y wlad yn Salmau 68 ac 87. Mae'n cael ei nodi yn llyfrau yr Hen Testament, yn llyfrau proffwydol Eseia, Ezekiel, Daniel, Nahum, Habacwc a Sephania. A'r un sydd yn rhyfedd yw bod gŵr o wlad bell wedi teithio hyd at Jerusalem, a dangos diddordeb yn ei chrefydd a darllen ei thestun crefyddol hi. Dyfelir bod yr einich wedi rhannu ei ffydd wedi ddod ddychwelyd gyda'r frenhines ei hun, a rhaid bod e wedi siarad gyda rhywun arall am beth ddeallodd e, beth brofodd e, a beth nath ei gyffesu pan oedd e'n nghwmni Philip. Mae'n wir i ddweud bod eglwys Gristnogol yn parhau yn Ethiopia, a hithau'n eglwys gref. Nawr, i lawer, mae crefydd yn rhan o hunaniaeth cenedl, ac y mae hanes yr Iddewon siŵr o fod yn enghraifft arbennig o hynny. Ceir sawl enghraifft debyg o wledydd Mwslemaidd yn cosbi eu dinasyddion pe bai nhw'n troi at grefydd arall. Ond nid yw goddef garwch crefyddol yn un o nodweddion gorau pob crefydd. Pa fodd y gellir hawlio parch i'n credwau personol ni, ond i bai bod ni'n dangos parch i grefyddau pobl eraill. Nid mater o gystadleuaeth yw unrhyw drafodaeth sy'n ymwneud â chrefydd gymharol, ond ymdrech i ddeall a sylweddoli beth yw profiad pobl eraill o gefndiroedd gwahanol. Ar y llaw arall, bu'n ffasiynol i ddweud na ddylid cenhadu mewn gwledydd lle mae crefyddau eraill yn amlwg. Dyma'r math o drafodaeth sydd yn arwain at ddweud bod yna sawl llwybr lan yr un mynydd. Nawr, anhawster amlwg y dadlau hyn yw bod gwadu dweud am Dduw fel yr unig Dduw yn wadiad difrifol iawn. Yn gwadu bod Duw wedi datguddio ei hunan felly ym mherson Iesu Grist
Ac i Iesu ddweud bod yn rhaid credu ynddo fe cyn bod ni'n dod i gymdeithas dragwyddol y Duw. Dyna ddwedodd Iesu, mae fe oedd y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. William Barclay ddywedodd, mae un trosiad o'r geiriad gwreiddiol yna oedd bod Iesu'n datgan mae fe oedd the true and living way. Nawr, os dyna sydd yn wir, a bod Iesu'n derbyn yr ymdeimlad yna o'i gyfrifoldeb ac yn ei byw hi ar hyd y daeth, o gyfnod ei fedydd personol ei hun hyd at ei farw o'i atgyfodiad, mi fydde'r einich wedi dal gafel ar berson Iesu. A cyflwyno person Iesu yw craidd ein neges ni. Ac o sôn am ei bersonau, wedi'n sôn am ei waithau. A gwaith cenhadol yr eglwys yw dweud am Iesu. Beth bynnag ein crebwyll ni am faterion moesol a chymdeithasol, beth bynnag yw'n syniad ni am bethau a berthyn i'r Hen Testament, oni bai fod e'n tynnu sylw at berson Iesu Grist, a'i waith. Rhywbeth arall bydde'r siarad. Gwaith cenhadol yr eglwys yw dweud am Iesu, a mater i'r gwrandawr yw penderfynu beth mae'n gwneud ohoni. Ond gwair eglwys rhag fod mor amwthgar a threisiol, fel bod e methu deall sut mae arfer parch at grefydd arall chwaith. Mae'n bwysig bod ni'n dweud ein stori, yn rhannu'n profiad fel Philip ar y daith rhyfeddol honno, fel bod yr eraill yn cael dweud, gai i dderbyn, gai i ddilyn, gai i ddathlu. Gweddiau. Arglwydd Dduw, diolchwn i ti fod Luc wedi clywed yr hanes am Philip a'r einich, sydd yn helpu sylweddoli bod pobl yn ymholi am y ffydd Gristnogol mewn llefydd cwbl annisgwyl, a thrigolion o gefndir mor wahanol. Dyrwy'n i'r modd i rannu ein profiad a'n argyhoeddiad ohonot yn Iesu Grist, a'r ewyllus i gefnogi pawb sy'n dystion i ti. Amen.